Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif, Sandiaga Uno mengungkapkan Presiden Jokowi sudah 4 minggu mengalami batuk. Bahkan menurutnya, Jokowi mengaku kali pertamanya merasakan batuk seperti itu. Menurut Sandi, dokter kepresidenan menyebut hal itu salah satunya karena kualitas udara yang tak sehat dan buruk. Sandi sendiri juga mengakui bahwa kualitas udara di Jakarta semakin tidak sehat. Hal ini dirasakan Sandiaga karena dirinya hampir setiap hari melakukan aktivitas lari pagi di ruangan terbuka. Untuk itu, kata Sandi, pemerintah melakukan langkah tegas untuk menyelesaikan masalah polusi udara di Jakarta, mulai dari sektor transportasi maupun industri.